Journalist Pa Modou Bojang, the CEO, the founder and anchor of Miŋ Be Keeriŋ, Pa Modou Bojang is standing with Lamin Bojang. Pa Modou is standing in solidarity with Lamin Bojang, the recent victim of scammers. M baadiŋolu, Pa Modou Bojang, ali bee ye a loŋ ne sembu waroo miŋ be a la Gambia bankoo kaŋ, niŋ i naata journalism la karoo la. Pa Modou Bojang, ate le fanaŋ ye video bondi. A diyaamuta Lamin Bojang na ɲiŋ issue la, Lamin Bojang na ɲiŋ kuwo. Pa Modou Bojang ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata baake le, anduŋ fanaŋ a maloo warata baa, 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 baake le. Pa Modou ko ate Pa Modou, a be diyaamu kaŋ a faŋo tooyaa la. A ko ate be loo la Mister Lamin Bojang fee, niikuyaa ɲiŋ aniŋ sunoo ɲiŋ, puru i bee ye a taa. Pa Modou Bojang a diyaamuta kuwo fanaŋ la, ka yaamaroo dii moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i hakiloo tu la le puru ɲiŋ siifaalu. A ye yaamaroo dii moolu la, a ye yaamaroo fanaŋ dii moolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuu siifaalu ke. Pa Modou Bojang a ye yaamaroo dii puru moolu si i hakiloo tu kendeke, kendeke, kendeke. Wo yaamaroo maŋ taa Lamin Bojang dammaŋ yaa. Bari wo yaamaroo mu moolu le ti, moolu miŋ ye a loŋ ko i darajata kendeke, kendeke, kendeke. Pa Modou Bojang ko ate faŋo be wolu le kono. A ko moolu minnu darajata, i darajata, ɲiŋ moolu ka tara ɲiŋ moo siifaalu le nooma. A ko wo to, itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i hakiloo tu la le kendeke, kendeke, kendeke. The founder of Gambia Action Party, GAP, Musa Yali Batchilly, talked to Fatu Network about this issue and the other issues GAP leadership is facing. M baadiŋolu, Musa Yali Batchilly, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo la, General Lamin Bojang na ɲiŋ kuwo, a la video miŋ ye a loŋ ko wo le be janjandiŋ alhawaa kono social media. Musa Yali Batchilly, a ye muŋ yitandi, a ko tooɲaa, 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 Lamin Bojang mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la kuwolu maŋ koleyaa, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo fanaŋ seneyaata le. A ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka tu tuluŋo niŋ jeloo doroŋ ne la. Musa Yali Batchilly, a ye Lamin Bojang, a loota a fee, a ye a faasaa, anduŋ fanaŋ a ye a tentu kendeke, kendeke, kendeke. A ko ɲiŋ miŋ keta Lamin Bojang na, ɲiŋ si ke noo moo jamaa le la, a si ke noo moo morondiŋ na. A ko wo to, moolu ɲanta stop la le to circulate this video. Musa Yali Batchilly sent a very, very good advice to the general public to stop circulating this nude video of General Lamin Bojang. M baadiŋolu, in an interview with Lamin Njai, Fatu Network la journalist o Lamin Njai, Musa Yali Batchilly, a ye a yitandi Lamin Njai la ko tooɲaa, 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 ate jiki lateeta le fanaŋ kendeke, kendeke, kendeke. A ko ɲiŋ kuwo miŋ keta General Bojang na, a ko political ɲaatonkaa ti jee miŋ ye a loŋ ko i wulita ka taa ka i la sunoo yitandi. A ko tooɲaa, tooɲaa, niŋ ɲiŋ keta Ba Ousainou le la, a ko i be a je la, ate faŋo be a la samatoo wuraŋ na, a bi taa fo Ousainou Darboe la buŋ kono, a be a fo la a ye ɲiŋ muŋ ye i soto teŋ, ntelu pareeta le, m maŋ a loŋ fo tooɲaa le mu fo tooɲaa nte, bari m pareeta le puru ŋa loo i fee, niikuyaa ɲiŋ aniŋ sunoo ɲiŋ, m bee ye a taa. Musa Yali Batchilly, a ko wo keta niikuyaa kuu baa le ti, a ko bari a be a kaŋo wulindi la, a be a kaŋo sari la political ɲaatonkoolu bee kaŋ, puru i bee ye loo, i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, puru niŋ kuu keta i la ɲaatonkoolu la, i si loo i ye ɲaameŋ, i ye i faasaa, puru i bee si wo kuwo samba noo ɲaameŋ, wo maarii, i ye loo a fee, i ye a yitandi a la ko tooɲaa, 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 kuu le keta i la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke ke la, m bee be loo la i fee le. This is all I have for you today. Please do not forget again to share your opinions. Share your opinions. Listen very, very carefully to what Pa Modou Bojang, the journalist, will be saying, and also the interview with Fatu Network, Musa Yali Batchilly, the founder of Gambia Action Party. This is Active TV. It's no Miŋ Be Keeriŋ, it's no Home Digital FM. This is purely Pa Modou Bojang. Gambia tooɲaa na ɲaatotaa be koleyaa la baake le ntolu faŋo daajikoolu. Bayiri ŋa kuu je Gambia, a ye nte sila baake. Haa, a ye n sila baake. Bii a keta ɲiŋ ne la, kunuŋ a keta ɲiŋ ne la. Bari saama a be ke la miŋ na, ntolu doodoo maŋ wo loŋ. Sako miŋ ye a loŋ ko wo le keta musoolu ti aniŋ keelu. Bayiri ɲiŋ ne mu hadamadiŋ kundaa ti, musoolu aniŋ keelu. Anduŋ Ala subhanahu wa taala, niŋ i ye a je a ye n dadaa, a ye n sutura, Ala faŋo la feŋolu jiibee, a ka minnu dadaa. I ye a loŋ ntolu, Ala ye n dadaa le, a ye n sutura. Ala ye n sutura baake le. Ala si a noo le a ye n konoolu kono yele, n dammaalu ka ɲoo konoo kono je. Walla a ye n sisoolu kono yele, n dammaalu ka ɲoo sisoo je, n jusoolu ka dookuwo miŋ ke, aniŋ so forth, n se wolu je. Bari niŋ wo keta, ntolu faŋo la hadamadiŋyaa jeeroolu to, a be koleyaa, a be manee la le. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala subhanahu wa taala ye n muura. Aniŋ niŋ i naata a jiibee, tiyoo jiibee, tiyaa miŋ ka domo, kesoo miŋ ye nafaa soto, a ka tara muurariŋ ne. Leemunoo miŋ ka domo, miŋ ye nafaa soto, a ka tara muurariŋ ne. Pomoo miŋ ka domo, miŋ ye nafaa soto, a ka tara muurariŋ ne. Walla Ala ka i muura kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala ye a kanu, anduŋ daliiloolu loŋ, bayiri Ala subhanahu wa taala ye feŋ wo feŋ ke, daliiloolu le ye a saabu a ye a ke, anduŋ niŋ ntolu hadamadiŋolu bulata a nooma doroŋ, a be ke la n ye mantaa beŋo le ti. Ala ye hadamadiŋo sutura ɲaamiŋ, niŋ i naata a jiibee waati wo waati, niŋ n be miŋ be keriŋ ka tara ɲiŋ fo la, n ko, ntolu, Ala ye a bee le ke ntolu ye hadamadiŋo. Daafeŋ jamaa le bi jee, Ala ye miŋ dadaa, Ala la dadaaroo to tumandoo bi jee in size, ntolu le mu domandiŋolu ti. Bari Ala naata muruŋ, a ye kuwo bee cika, a ye a dii ntolu la. Bari ntolu hadamadiŋolu, n dammaalu ye ɲoo jiibee, sako ntolu Gambiyankoolu, ŋa sii, n ka muŋ ne duwaa, wo le mu ka ɲoo la ŋayiboo bondi, miŋ be kurutoo kono, walla miŋ be faanoo kono. Ɲiŋ kuwo jaakaloo waati. N te musoolu dammaa blame noo la ɲiŋ kuu kuntaŋolu la, aniŋ kuu fuuriŋolu, aniŋ kuu ɲeewuriŋolu, miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala maŋ lafi a la, Muhammad na kuntiibaa sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ lafi a la, anduŋ fanaŋ, moo kendoo bee maŋ lafi a la. Moo kendoo bee maŋ lafi a la. Niŋ i naata a jiibee, musu jamaa le la awra fintita social media to, jumaalu le ka a fintindi, wo ka ke keelu le ti, walla i ɲoŋ musoolu. Kaatu social media naata muŋ ne la, puru n dammaalu ka kacaa nuŋ, n dammaalu ye ke noo kiliŋ ti. Niŋ i naata a jiibee, social media faŋo maŋ ke dating site. You have the dating site. Bori ntolu dammaalu ka sii, ka planoo siti ɲoo kamma, a maŋ ke ko kaari jikoo loŋ walla. Niŋ i naata a jiibee bii, hadamadiŋ wo hadamadiŋ be baluwo kono. N si a fo walla fembaa, bayiri niŋ n ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, n se lanna tambi. Bari hadamadiŋo fembaa, moo wo moo ye feŋ soto i bala le, miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi moo doo ye a loŋ, anduŋ i maŋ lafi moo doo ye a je. So, niŋ ntelu ŋa wo loŋ, ntolu maŋ ɲaŋ na ke la seetaanoo ti. Maŋ ɲaŋ na ke la seetaanoo ti. N be ɲiŋ lamoyi la kawandilaa doo la kawandoo to, preaching, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheikh Anwar Al-Awlaki. A ye ɲiŋ yitandi, a ko niŋ i ye seetaani je, a ko balakenseŋyaa mu seetaani le ti. Ka moo cika ka a lankenema, wo mu seetaani le ti. Kaatu ko muŋ ne mu, seetaani ye a foloo mama n la, janniŋ a ka futa ka ntolu lankenema. Bari saayiŋ seetaani na taaliboolu be yaayi la, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu sunkutundiŋolu ti, seetaani na taaliboolu be yaayi la, minnu ye a loŋ ko wolu le mu kambaandiŋolu. Ali ŋa daajikoolu ke n faŋolu la baŋ? Ali ŋa daajikoo ke n faŋolu la baŋ? Moo wo moo, niŋ i naata a jiibee, moo wo moo, n bee ŋa feŋ ne soto. Bari seetaani, a jiibee doroŋ, n bemba Adama, kabiriŋ waatoo meŋ na a be arijana kono, seetaani ne taata a nooma. A ye muŋ ne ke a la? A ye a lankenema. So, wo la ntolu ɲanta hakkiloo tu la le, fo musoolu loŋ, fo keelu loŋ. Wallahi, kacaalu te baayi la. Bari n ka ka dooliŋo laa ɲoo ye, n ka ka kutundiŋo laa ɲoo ye, n maŋ a fo niŋ miŋ ye kuriyaa ke, anduŋ a tawuta a la wo kuriyaa la, ŋa wo maarii fame, ŋa a shame. Bari n maŋ ɲaŋ na kutundiŋo laa la moolu ye, ka moolu ɲori kuriyaalu to, walla ka moolu toonondi. Anduŋ bii muŋ ne keta, niŋ i too bota, i ye kodoo soto, palaasoo be i bulu, dookuwo be i bulu de. Dookuwo be i bulu. Ala doroŋ wo le be ite maarii kanta la. Ala doroŋ wo le be ite maarii sutura la. Bari waati wo waati i ye a loŋ, i be i ɲini la karoo bee la, doolu be i kumandi la, niŋ i ye i kumandi, i be kumoolu maa la i la, puru i ye diyaamu, ɲiŋ kamma la i si a record, i ye a ke social media to. Doolu be video call la, niŋ i la wo le video call, itolu ye kuwolu ke i ɲanta mennu ke la, i ye a record, a ye a tara i niŋ i bee le be. Kuu wo kuu moo ye moo recordoo la, a ye a samba naŋ social media, wo moo fuloolu bee le be a kaŋ wo waatoo la. Saayiŋ muŋ ne ye a saabu ite seetaani maa, i maŋ i faŋo taa bondi, fo wondoŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a set up, i ka taa i ka wo taa bondi? N ɲanta le ŋa hakkiloo tu. Anduŋ, Niŋ i naata ɲiŋ kuwolu fanaŋ bee jiibee, a bee taata naata, a bee mu daajikoo le ti. Ali ŋa daajikoolu soto. Tooɲaa tooɲaa, hadamadiŋ wo hadamadiŋo, hadamadiŋo ka foloo dulaa jaŋ ne teŋ. Hadamadiŋo doolu bi jee, bii keta makaama tiyolu ti, bii keta moo respecteriŋ baalu ti. Niŋ i ye wolu la past jiibee, wolu la past datiita le de. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, muŋ ne ka ke i la duwaa ti, duwaa kundaa walla duwaa dulaalu to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala maŋ bee so la labaŋ kuu ɲiiɲaalu. Bari hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko he is always breaking bad, ate ka bo kuu kendoolu to le, ka taa kuu jawoolu to, wo le mu hadamadiŋo bee jawumaa ti. Bari hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu keta a bulu, a repenta, a nimisata, a ye Ala loŋ a kaŋ, a murunta naŋ koteŋ, a be kuu kendoolu baara la, Ala niŋ wo moolu le diyaata. Walla ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ mu moral issue le ti. Niŋ n bota wo to, bari niŋ i ye jaŋ maa, fo i ye jana fanaŋ maa. Hadamadiŋo, niŋ i taata fo i futata makaamoo doo to, fo family kono loŋ baŋ, fo saatee kono loŋ baŋ, fo kaabiiloo kono loŋ baŋ, walla fo saatee kono loŋ baŋ, walla fo tundoo loŋ baŋ, walla fo bankoo kaŋ loŋ. Niŋ i futata makaamoo doo to, ite le ɲanta ke la borilaa ti, ite le ɲanta ke la hakkilituu moo ti, ite le ɲanta i faŋo siyaa la kuwo doolu ti. Ite le ɲanta i faŋo siyaa la kuwo doolu ti. Fo ŋa a loŋ, fo n maŋ a loŋ. Kaatu n fanaŋ be wo moolu kono le minnu too bota. Moolu ye minnu bee loŋ. Tili wo tili, deleŋolu le be laariŋ. Tili wo tili, kutundiŋo le be laariŋ. I be malundi la ɲaadii le? Anduŋ maloo miŋ jawuyaata a bee ti, wo le mu malubaliyaa maloo ti. Malubaliyaa maloo. Bayiri suuɲaaroo maŋ ke maloo ti jaŋ. Niŋ i ye a muta suuɲaaroo la, wo nteŋ maloo ti. Faniyaa foo maŋ ke maloo ti jaŋ. Niŋ i ye a muta faniyaa foo la, wo nteŋ feŋ ti. Bari ka i jaharaŋo bondi, moolu ye wo ke kuwo bee le ti. Hani ye a tara minnu ye a ke kuu ti, tili wo tili itolu be a kaŋ ne. Bari Ala be miŋ tanka la doroŋ, Ala wo Maarii, Ala ye m bee tanka. We are in solidarity with Lamin Bojang as an individual. General Bojang is a good man. Even if he does the act, I use if. Why are you circulating? Because of what? To destroy his image? As a political party, as an institution, we call an emergency summit. An emergency summit of the leaders. Of the leaders. We crunch talks. Called here for 5 hours, from 4:30 to 9:30. We spoke. He could not make it due to, and we give him time. He called. He said, "Please, I'm with a family meeting." I said, "Okay, we will talk." We talked. We agreed. We call another meeting today due to the nature. Raining. Some of the executive members are in Brikama, Busumbala, you know, it was raining. So he came. Seven of the executive were there. We heard him. He spoke with us. We heard him. We are a democratic ideal. We listen. Allah says in the Quran, when somebody said this, wait for the third party, don't judge. You listen to the third party too. If two people are fighting, if I'm fighting with you, and this man come and complain, let me hear from you. We heard him. We gonna give him 48 hours. The party is doing its independent job, independent investigation. When we heard him, we will do our, and he's doing his independent investigation to make sure he's clean. He said he's clean. We give him the benefit of doubt until benefit turn into doubt. But for now, we're giving him that benefit. He's our family member. We will never leave him. He respect us. He care for us, and he respect the Gambians. Because nudity, and we keep, do you know how many nudity, if Allah unveil, right now people are making zina. If Allah unveil, but put, no. I see you really have a problem with zina there. Yeah. But now, no, let me tell you. Yes, yes. Okay. Yes. Go on, go on. Are you with me? I'm with you, yes. Okay. Coming to that point. Listen to me properly. Coming to that point. I'm not happy, man. You're not happy. We will give him a time. He said, let's give him 48 hours. He's doing his investigation to prove his innocency, and we give him that time. We are doing our investigation within that 48 hours. The verdict will come. The verdict will come on Wednesday, and it will come to the public. But this is coming amid this report that you have, in fact, taken a decision internally to suspend him. Who said that to you? I mean, I got this from outside, that people, you know, saying you've suspended him. You know, people will talk. You know, people talk. You know, they tell people, actually, they arrest me. No, we'll get your own. This is an example. We'll get your own. But what I'm saying, they say, people say we suspend him. Yes. Well, that's not, whoever want to talk, so let him say. We gonna give him time. He came. We heard about him today. He give us, they said, he pleaded with us to give him 48 hours. He'll prove his innocence. We will. We're not rushing. This can happen to anybody. He doesn't commit a crime. This is personal life. Even though a personal life can be jeopardized because he's a leader. You understand? This magnitude of allegation is not easy. So we listen to him, we heard him. That's why we call another emergency meeting on Wednesday. The whole executive representative, we will have him again. He brings evidence. So when we look at the evidence, if it's convincing, we will. If it's not, the party will take his decision under the constitution of the Article 8 of Gambia Action Party. We'll deliver.